Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk me, you don't do it. Hello, Mazawat, Shonoma, Falterash, Wig, Gaeilge Weekly, Constamans, Galer, Chichwilsib, and Sachtan, so Falterash, Wig, Gaeilge Weekly, vi sus and Harry, again, so Nero, ein agrani tatmak, and Sachtan's Katja, Ags Nero Einrod, Egg Tachtamak, and Sachtan Rivishin, Ach, Anerd, Ach, Tamadrash, Neil and Sarah Creigniha, Churbe, Ach, Marskanach, Hogman's Couple Shachtans here, Enos, Ach Tom, Fear Sauce, the Vera, Shachak Miro, who in the lane this year, Gatapi, who she'd Alan Tapi Vohishe, or Mohin Chanish, Grow Shake Casula Bedger, Nils Sam Trino Kerala, O Hin Grammys shit and so, Egzenu and Tafid Zernach and Tagran Zernach, Agus Vimisheg Swine of Eganam. Oh, you know, by she am fada and ish, Riv Atome, Arastan the Fig Tafadu, Egzenu Gaeilge Weekly. Akno, Tavensa, Agus Gondi, being the lane this year, Egdol. Oadnis tapula is docha na marvin na leanta in a mean to ag over action kerkador is even them mo chud zipper is even them a fust on Todd Zaragrum Madra la Shin mar Alan Dini you know gohoria an loon Thomas Shake Tafdu on loon mar is gnach bin stig smion shin an downloch no fewer Madsen Zilloon ni megere a shot ianu herbe so fewer lehendig silla shot nor nach will better more on spragogum holoper ten American quivnu. Listen, tá postín to gad agus tá, you know, jeshin to gad of a gober linn agus venture civil agus chuidir odella. So, Éirinnis, constaments, an tachtan so, ní bhaid intas vein dine a bhín a géisteach le Gaeilge Weekly, gomininic, ba méid learts faoi ma hurs agus ma chud sama arás in Éirinn. So, ceapam an tagran zernach to Gaeilge Weekly hu is sé amach, na sam actually catna hu is sé amach beidir an carlas fid, Hart lá sin nó an chédaoin sin Éirinnis an carlá na beidir an tríla is fihid agus an tíir seachtainna sin díl méid arás Éirinn agus néir mé you know teganán himrás just téim gáileh for seachtain amháin téim beidir 3 óir ar na bliana ó an ta ceir óir má dámid dul arás le ceol churm nó féile nó féis na rud mar sin ach teganá timrás ar seachtain amháin ó 2 lá 6 lá ach an or seo just mar algóil sé chud chat an seo agus nach mín ri aonrad ar siúla sa bhil ar an tairí go háirithe mí lúnasa agus Jeremyúil dúirt mé ok caithí mé é seo a bhrisú sús cos an uirí bhí min so mí lúnas ar fad agus níor sé jazz really just an choke sin rud amháin ach just tá sé marv fiú ar madsan hui mé amach an bhricfásta éthe agus níor éon áit as an chuig nó sé áit a bhín mé ag freastal ar hu you know an bricfásta éthe te gan ná ní rá éon cean acu oscail seo tá siad dúntar fa beidir caicís beidir 3 seachtain agus an sin baiste oscail sús a rééis beidir an 5 lá mí lunasa beidir an 2 lá fihid so ní bhíon mór an daoine timppla a háit agus just ri mí lunasa ní sé roias ach Éirinnis bhí men sin ar fa or bhí mé ag gúirt dul asca héann go leisceil ar fa cúpla seachtain agus ampiú níos fuide agus just tanna bh bhaintes an fucht an sin de cóils nuair sé róir actually bhí sé cearcadóir agus go dtí seo in Éirinn bhí an ceapan grán aimsir sách ma ar nói fós ire an tairí in Éirinn bíon troch léitheanta ach ceapan go dtí seo im léana nuair an aimsir ró chuna. Ach Éirinnis, thumarás agus thuméir dús go bhéal féirste bhí arm Nini léine etaltaí dul idir sabil agus bell fersta so mé trastan an mar a dhéanam gomininic bíon sin níos éasca réalaí etals ó Faro ar nó mar dhealgamín na méid sin tuairsocht I Faro agus an Algarve gáin agsú le Albufeira agus Lagos agus Villamora agus áte mar sin. Bhí na lán etaltaí ag dul ó Faro cátainna agsúla bí na bhhad níos mó selection is dul go bhhad níos mó ráha ad maidir le Herforts. Friúla
timppla an daach timppla Europa Éireann so mar hampla ó féro tatúna dul ar an tairí Éireann go bhfuil fersta go nach Airfort na Siúnna blach lí ar nó Kirkig beidir freisin chomh tá lán a lán rána ad beidir curí nó ceapan go réid a tóga curí. Ach tá lán rána ad Éireann a rud céan le meilge so tá an dul beidir gá ó nó gá go le sa bos go meilge nó go fearú agus an taiste líana ar an taobh seo agus an sin dul go Airfort na Siúnna nó nach nó Airfort níos éasca domsa atá beidir orc le nó beagní níos mó ó chathair na Gailge. nó orintanta téim ó Seville agus téim ó Seville go blachlí agus an sin déanam an taistal gá ó go le trí ó ar chléig sa bhos ar an taobh eile. So is cum réalaí tá lán rútaí is tócha agus slína tir friúla déantágam agus bíod nach gach ceall nach go tógann siad an méids céine ama more or less. So Éireann hui mé ó Faro Éireann mar bhí mé gurí dul go bhéal fersta. Nuair mé an riomh agus bhí méid dul le haid an tradfest ceapan gur an tradfest mar chuid de féile an phobal féile a bhí nach go beidir gach bliain thart ar an am sin de thart ar miúil déanam dearmid fiú just bhí sé is tócha bhí sé an óir seo agus mise arás in Éirinn thugmid fa dearrá bína méid sin rudí bín méid se like festivals féistí siúil in Éirinn i ri an dairí rih a hui mé hí na Galway races. Well, actually, no, bhí min sin, bhí min náliamh le haid na Rossi na Gailge, méid dul, ní mór an samach, bhí cúpla beis agam mar éos, agus bhui mé níos mó ná mar chail mé, agus sin scéil le haid leile. Ach bhí na Rossi ar siúil comála sin bhí an Galway Arts Festival ar siúil beidir seachtain nó chó beidir caiicís rih a hui mé comála sin, ar nó bhí an tradfest seo ar siúil I méil fersta ach bhí cordsa agam nó lom I méil fersta agus bhí siad san ag dul go all together now an deir seachtainna iníos sin an sin is am car sé beidir Washford nó rudéigen mar sin iníos ceart na tíire agus chomhpháirtíocht sin bhí mé I Curie, spoiler, ba méid láirt frí maithrs go Curie. Nís Janie Sempasol seo ach freisin bhí féist ar siúil an ceapan ceanna Oyster Festivals ar siúil hall an sin. So, dyn tú dermadornt, mí lan rudí ar siúil in Éirinn I ri an tarí nátsna I friúil an, well sad, like, okay, it's na chafric ar an óim Lochlea, bhí an All Ireland ar siúil agus freisin agus mis an sin, agus, an Comógi ar siúil agus na cluichí ceannis de friúla. Ach, yeah, okay, beidir ní bhíon mór an rudí ar siúil mí fearú mí na saona, beidir, gumprads le tír heile, ní bhíon an méid céine céilúrú agin beidir agus imachtaí de friúil ar siúil I ri na bliana ach fós ar an tairí bíon a lan rudí. Éireann, thu méid bhéal fersta, agus bhí sé mar mo chéad ór I méil fersta. Ní raibh mé an riomh a bhí méid láirt fhí seo ceapam ar an agran déarnach rih sos an tairí, bhí fun mór mílta orm chun dul. Is tócha chun, mo chóir eáil agus bheith rasin Éirinn agus éilú as an tocht an seos chuile rodile. Ach, chomhpháirtíocht sin just chun cuairt a thuirt ar bhéal fersta, chun lán rudí de friúil eáil, tá lán sim am sa stair, agus bhí sé mar ceann na aimimena na sprochanna a bhí agus atá fós I mbliana thud bhád níos mó a ólam faoi stair túisceart na hÉireann. Mar tá lán rudí arolalas an maidir le is tócha stair an Searstát, the Free State, the Republic, deisceart na tíre má tá gur sin ará public na hÉireann. Ach sa scóil, rinne mé stáid ar an stair don orteist ach níor ólamúd rilí aon rud faoi túisceart na hÉireann seachas beidir an Boundary Commission in 1953 agus partition ach maidir leis na triblóidsaí really ní raibh ag fólam aon rud. So bhí lán fonar dul an sin agus tócha lans na hásanna eáil ará mé ag léamh futhú I mbliana agus ag fólam futhú I mbliana. Agus bhí sé go hintach, bhí an míntaán bhí min sin ar fra cháláid just fannacht in Airbnb in áit soch protestúnach. Ní ra mé ar an Shankill nó Sandy Row nó mar sin níor seach beidir de nóméid ar chos ó Lorna Cathric ón Cathedral Quarter an áit a bhí mar réalaí don chuid is mó. Ach, bhí like mural mór le haon Bonrain Eilish a dó an sin agus lán bratacha ar nó bhí sé tá agus tom
comhsásta rilí fanta sin ná a bheith fannacht in áit le fear Catholic agus fear náisiúnach cum lom rilí ní man so ní man sin hon Portugal acu an éon rud cos leis sin just mé an dul hon dul go tradfest agus hon amchaú le chuirdeagus ar aon aibanna agam agus buics le díad an tá deargur níos gur féidir linn dul gáit an agsú le deire agus féil ferst agus túisceart na Éirinn go generál agus tá sé sábhailte agus ní caiithú bheith bortha nó ní caiithú bheith like super careful nó cautious nó chormach na hátainna a héan tú cuas go le áit rilí caiithú bheith chormach agus spéidir má héon tú an sin mar éannach le blasta éannach féidir rinne híthe in átainna agsúla nó átainna ar le caiithú bheith beag ní chormach níos róchan a rilí ag an prod le hátainna eile timppla dánach tá tá deargar gún mar ar nó ní rá me se beoach landíní an sin mar hemplas Gaeilge Weekly limnach átainna suggestceart ní ra an dul ag sin túisceart ó bhí aglaín beidir nó bhí aglair me hisismthirí nó cheanna hisismarí an dul hús an sin mar eala cé chomhláánsearc agus a bhí sé. Ach caiim mé rá I was very impressed with Belfast bhí sé níos fearr ná mar cheap mé ní rá rial mór an expectations agam ní agam an mai sé seo níos cosú le blach líon mai sé gosú le rud ag an cumlan difriúil mai sé gosú le deire mai sé níos gosú le beidir cathair sasanna agus sa deirstocha bhí sé difriúil beidir bhí sé níos gosú le blach lia meall go ceap mis sé gur sé níos fearr ná blach lia go háirthe lór na cathrach ar leoin na hátainna timppel na cathrach ar irmal na cathrach agus rinne mé tóir just lom féin ag siúil timppel agus thu méid dí the Falls agus Kentanamata ar an Milton Cemetery sinna agus freisin de Shankill agus Peacewall agus Snatchin sin agus na hátainna sin ar nó Talan Star an sin agus deaganá email fersta thug mé fiar na hátainna le níos mó bochtanas is dócha agus níos le agad sin iad na hátainna ó bhfuil níos mó bratacha ó bhfuil níos mó mural so atá rudí beaganí níos extreme agus fós bíon daoine i gcónaí ag leabhart faoi rudí sa termí sin is dóchas na termí mad le cé tá Catholic cé tá protestúnach agus cad tá tábhaach dún agus no to a seaboarder agus for God and country and God and Ulster agus rudí cosúil le sin ach in lorna cathrach mar eil goil sé beaganín meascaithe ní rá sé sú le sin agus háan lorna cathrach go mórlam camera bhuaigh sé an regenerated ar nó ní ra mis an sin riomh so ní féidir le mén comprád a dhéanamh tócha leis na hátainna eile nó le chuna sa bhí sé beidir fithe trocha blian ó hin ach bhuaigh sé an regenerated bhuaigh sé an na nua nó aimimse ach fóscar tradiisiún ag buint leis very walkable freisin, ar an léirscáil bhí mis sé féchans ar an átrá me ar bin bígus a gra an mai ar an boságal an so tá chuma ar ghfuil sé ada beidir lorna cathrach ach ní rá sé ar churbe bhí mé an siúla seach tí sé de 10 nóméid 5 nóméid 10 beidir níos lú agus bhí sin sa cathedral cuáisiir agus an tradfest seo bhí sé go hintach le beidir grá imachtaí ar siúil agus bhí ar ticetí a cheannach le na himachtaí sin Níl sam chuna níor na rá ach just bhí sessions bhí sessionna ceol ar siúil timppla háta thuimiid go Duke of York go Maddens go Kelly's Cellar áte an eile the Sunflower Pub as well agus just bhí sé go éasca gach páir sin bhí siad beidir tí sé de 5 nóméid ó cheanháin cean eile go aon cean eile agus just ag siúil timppla ag siúil isteach peonta bhagaí na ggéiste leis an gceol just catch-up a bhagaín freisin mar bhí mé sin le cúpla cara airnach agus cara Spáinneach freisin a bhí ina gcónaí is Seville rihiise agus na leitheanta seo níl siad mar Seville mar chathair tá sé soch transient mar dearn siad folíntaach a dólam mé le déine transient an seo is Seville méallar sin an for níl siad fós ina gcónaíon so ach an sin tá sé go deasnar himmarrá sin Éirinn tá mé ná dul go hátainna difriúla chun cuairt a thuirt orthú agus tá sé agsú le tócha nuair tá cordad timppla an tíarnó fiú timppla a Thorpa timppla an dain tá sé agsú le leiscéil chun dul go gátainna difriúla is cuairt a thuirt ar chuoine so bhí sé agsúla sin dul go bhfuil fersta
Agus, just bhí sé géintach just ag siúil timppel, bhí an cluthe idir curéigs don an lá siúil agus muid an sin freisin. Agus bhí sean simú freisin bhí lead amháin as bhéil ferstalinn, agus bhí sé sin is tócha, na títhe dormhan bhí sé sin ag rálinn mar nóid le gach teag tormhan méil fersta is tócha tal an stair ag buint le gach ceannach go ar nóid go minic stair tregóideach nó stair brnach nó stair buganín dorcha ar chlí ach fós bhí sé sibal bhím sa mar bháin agus tar sé ótá an gata beidir go mbeidh an bear seo actually go mbeidh aithne go mbeidh aithne agah ar an teachtarmhaine seo dar bhanam the Sunflower Pub nó ceapan na bliant ó hin beidir gur sé dar bhanam the Avenue bar na rud ag an mar sin I rint na hugtatí agus bhí cúpla Cadéon focail gur féidirlam úsáid an seo cúpla achtra is dócha cúpla achtra a thar le réit na seachtatí agus na hugtatí agus mar hapla the Sunflower Pub anis tá gata caiithú dul tríd fiú sin níoscasú le céad rilí ná gata caiithú siúil tríd an céad sin chun dolas seach sa teachtarmhaine agus tá sé fós an sin is dócha mar chuimhne dena triplogís chuimhne dena rudaí a hála mar ceapan lá nó chobéidir thuí an UVF nó grúpa éigen seachan sin agus just thosaí siad. Níl sam going down daoine really sa bhar mar bar fíor Chathlacach agus éannach agus fós slá don Johan bhí sé ortá sé mar sin agus an seisiad an ceol hí séún agus bhí sais dairí acu le hain bhí mé is sé sa lethras agus bhí sais póstar acu ar an mala agus tar sé the 3rd of July an rud seogaí na chathair lá tá is imachtaí bí na gach lá acu tá Spanish lessons acu cean láháin ar nóia a lá na híhananta just bíon sessioní ceol siúil beidir goil Irish Language Night nó Papa Gaeltacht agus an sin bhí mé léomh literally gach lá I ri mí úil bhí rud ag na siúil agus an sin an dar lá ag mí úil dúnta an lá ar fád mar ar nóí an dar lá deag de bhíúil níos si géirí a bheith oscailte nar atá stocha léhananta mór. Well lá mór na protestúnig ar siúil an lá sin agus tá chéile sin just tá sin níos éasca a bheith dúnta le haid lá amháin chun éon triplóidí a cheachant. Ach bhí sé chéintach bhfuil mé soir taithna bheas bhí sé chéintach chun catsup íanú le mo chóirde bhí an aimse go jazz níor mór an báiste ó am go ham ach tá sad chuna sa bhíonn sé in Éirinn rinn tairí fiú mátá báiste ó am go ham just bíonn sé well an sara seo ar aonas just bíonn sé ar fabéidir le ó ar cléig agus an sin an chuidgeil an lá bíonn sé tíirm don chuid is mágus is cum mátá an grínig taitnamh dumsa ar aonas tá mo chóchan is tócha gréine agam an seo is sa bhil ní mé géirí níos mó grain sanar héimar as an rud is táhataí ná just ghfuil sé tíirm agus gur féid san dulamach agus rud a dhéanamh agus ri an chaithís ní rá an aimseú gan a beidir bhí láháin bhí sé agsú le washout seach sé sin bhí sé tap. So bhí bell fersta go híntaach agus caiimime rá han sé go mórlam níos mó na blach lia blach lia smáthlamach ní máthlam gan am céanam an tatú lorna carthraicim lech lia ní máthlam ó Cannon Street ar churbe nó áiste mar sin ach an sin tú go Stevens Green agus go Grafton Street tá sé go jazz ach just an number cadíní freisin na mé fersta ní bhruchaí mé riomh gra number cadíní agus bhí se an gláán I lorna charthraach an éascail sin siúil timppla na háta agus bfuin mé suirt tanmas. Ní sé có jazzar man charthraach domsa ar aonas gcompráid le lorna carthraach agus beidir tá blach líag sú le diapsis, blach líad tá láná sanna anna jazz ar man charthraach agus an sin lorna carthraach domsa ar aonas ní níon lorna carthraach mór an lom. A ceafar na mé sin agus an sin for mé siab ó mo chóirde go blach lia. Bhí arm ri tríd bhaile lia dág siad mé níl sam céát mar níl mo chuid siróíochta im lá lia an bhá ach dág siad mé ar an túisceart in acha leis an ann ach an taobh thuí agus bhí arm ceapam bhí betir 7 nóid rih an City Link bus a bhíh fágáil ag Gaeilge bhí sé fágáil ó Bachelor's Walk nó timpplair sin nó ar an taobh eile den ná ar an taobh cheas agus
bhí 7 nóméid agam agus bhí min sinar Google Maps ar an fón agus dúirt sé tá sé seo ceapam 3 nóméid agsúil so dúirt sé ráis am gonna leigis an seo agus buics le dia well is cum réí mar bhí bos eile ag dul beidir tar éis cearc nóméid nó tar éis uair chléig agus le síisiling tá siad gíntaach mar is cum an cintiige de tád tá tú an dul rií éon uair san lá mna bhfuil an bus bog daus ach an sin ní ra mé im lá lia I rith mar thuras ach ar fe 6 nó 7 nóméid agus bhí mé go ré gach second de chun streiciú ar an mus rih. Dag sé formaid bus ar as Gaeilge cúpla lá an sin náliamh bhí sé go hinnta chun mo chuirdeáil mo chláánach agus just na rudí beaga tá sam tá méid sila broken record beidir gach cúpla mí nuair atá mé ar an budcréile ag labhart faoi a bheith dul as go Éirinn agus a bheith náliamh agus a bheith na rudí bhín méid déanús dócha agus mise arás in Éirinn is even lom just a bheith snáb mar nílinn trá a gin so sfuil is even lom bheith ré agus ag siúil ar na backroads mar tá buganín pís had tá buganín súbhna sad níléon daoine an sin ar churbeh agus tá tú an just siúil timp le háta agus tógáil go bógé agus just a bheith I gcóí tá ridig an difriúil san air in Éirinn tá si beagna níos óra is dócha freisin agus just móhinn sé beagna níos fearr agsúil timppla agus bheittíh mu ag labhart le daoine ag dul seach go dtí Deorlan Hotel an áit a bhín an leisure centre a bhín mis gúsáid an sin I gcart na Gaeilge nó ar imil na Gaeilge ar imil charthracht na Gaeilge ar éos agus ag teáil le daoine ag labhart le daoine an sin sa lórlán agus just bhí sé ionach bhain mé an méid sin tanhas agus bhí sé ionach go bheith rás agus mar dúirt mé ar an aimseir ó chuna agus fiúna rud I beaga ag dul tras an bmhóthir léhann de seo is as áit ag an mise tásáis ar imil char na Gaeilge beidir 2 nóméid ag nó 5 nóméid sa chóir 7 nó 8 kilometr tíomh mu de char na Gaeilge agus tá sé athraithe go mór ónar bhí miseog. Domsa actually bín landíú tuairtamach bhí domsa tá sin níos fearnis ná 2 bliana ag nó 5 bliana hin oké tá bhhaid mó daine bhhaid mó títhe agus tá si ag tógáil agus ag tógáil títhe nua gach or himar as bín housing sé nua. Ach, fusta se anna jazz agus tá níos mó rudí le déanamh tá bhhaid níos mó átain inis gur féidir le dul agus tá an caí ólar maidin tá an beagnaíine bre dhéanún sin tá an dul gus íon sopa seo ag an heannach sí san sin áit éigen agus níos mar rudí le déanú ceapam agus tá sé sin chun dul a fios agus dul a bheos níos mó ceapan beidir gan déimlína cúg blina ag béidir an sin ba mar grát sé seo róhór tá sin is mar chuid de char na Gaeilge béidir ach níos tá sin de happy medium domsa Éirinn ach fan go bheith muid cén chuí athróise sa táceach tá méid sin títhe tormhanna ar tí tormhanna tá méid sin títhe stogad tá si ag tógáil a méid sin títhe gacóir himmarasta me jeez an méid building an méid construction atá ar siúil in Éirinn tá sé go hiach gachar a himmarás ba éire agus a lá náit den sú leis an náit gras me héin ba sé an difriúil i gan déimlíon agus hána hain tá si difriúil ag an práid le déimlíon á fé blin agus bín tíine tuairteach ag sin an saoil bín áitina gahrú agus orintanta bín áitina gahrú agus bín si garí níos fearr áitina eile garí níos massa sin nach chuí mar bhín sé agus ní féidir le daine a dhéanamh faoi so just níos fearr to get on with it, agus just enjoy the new things that you have. Tána bhain just na rudí nua atá Somália agus manúil tú sásta faoi beidir níos máma a chathú in áit an eile. Níos máma a chathú I gona mara, má tá mé tí tuirseach den méid sin daoine atá timppla hát agus méid sin commotion agus manhfuil má tá mé beidir faoi ladrán an sin is féidir domdal seach go chartha na Gaeilge agus níos mó saoil a bheith agam is sé an sin so breathan sé ach tá agency agus is féidir le bugad timppla agus dul go hásanna difriúil a sonní málam nar bhíon daine ag tuairtamach an mar go bhí bhí an áte go hinntaach fé blian agus san istá mar den rud seo mar den rud seo bín átainna ag ahrú agus bín an saoil ag ahrú so just níos fearr dé le leis agus adapt mar a dúirfa ach Éireann bhí sé sin go hinntaach chuna bheithrás in láimh just fear cúpla lá agus an sin ar an Sathern thu méid curí chun cuairt a thuirt ar chara hí san sin I le stóil
well bhí mid ilastról agus a bailí bunne nach bhí méid fannach leis an sin ilastról agus I gcónaí is mór an trú é dumsa agus is mór an nuire é dumsa rilí nachhfuil mór an nó nachhfuil níos mó taistil déanta tíbhas sé déir agus ceapan bhfuil an rud seo ag a lán daoine in Éirinn agus beidir is rud é a bhfuil muid ag déanamhain is beagganí níos fearr ó nar thosaigh an pandéim mar nó leis na staycations agus ceapam an is beidir gcomhpáirt le 10 mbliana ó hinna 5 mbliana ó hin bín daoine ag taistil timpeall na tíre tíbhas siad Éirinn beidir beaggan níos mó ar nó tá an lóistíín a bhád níos teachar thonaimsú inis ná 5 mbliana ó hin agus ní le méid sin B&Bs atá affordable agus chun óstánáiltí tá sé an chosach ní le Airbnbs a really no hostels fiú na rud éigen sé friúil a dhéanamh sa le camping nó campervan na rud éigen sin ar in chuí is fearr aon duine tá sam go mín lán Americanig ag éisteach leis an budcréile seo thosaitheoirí tacha Éirinn I gcónaí dearm nó go héan aon duine really nach as Éirinn agus tá si ag smaoineh faoi beidir thuirsaí an go héir an rud is fearr nó campervan nó bhain nó rud éigen ina bhfuil go háirithe muna bhfuil le a lán agad ad chun chathú ar an thuras agus níl tú géirí an nómarcha agad chathú ar an thuras agus beidir tá tú géirí fannacht caiicís nó míomláin fiú má tá tú díoch €200 in aine híthe le óstan by na life savings imithe so an rud is fearr nó van nó campervan all áit ina bhfuil tú an colla tíbhas siide agus an sin road trip íana mar tá sé góis go dul timppla Éirinn ar an móthir ag ná ní gach áit ach go lánas is lán agus tá sé gcomhpáirt leis an Spáin Jesus huntal an seo in dhéisceart na tír go Barcelona mar hapla dúsceart na tír bheith sé 8 ní bheit 10 ó sa chóir mar ar nó is tír ó bhád níos mó é. Agus sin le probably bóthra agus motorways níos fearr an sa Spáin ach in Éirinn tá go beag sin bheith an dul ó bhlá clia an sin ar héháin tin tír Gaeilge agus an Irish éasca agus an sin tíbhas sé gá ó go le nó fiú níos lúna sin gá ó má tá tú ag dul go tapaí an sin ar an mótarhhealach agus tá tú an Atlantic éasca déanamid dearmid an ar níl mór an áit na rilí ar dam gur féid le é sin íana bhris le an tír omláin a freasnú tíbhas sé de gá ó ar chlig nó gá ó go le ar rénos. So bhí min sin I gurí agus bhí sé héntaach tá mé ggéirí níos mó taisla íon tíbhas sé déir agus bhí sé sin béidir mar a chud is fearr sin thuirste a bheith in an dul go bheith fearste go curí. Bhí mé go léirna cúpla bliana ó hin le ceolcurm just í hamháin agus bhí má ag an eile nach rá beidir na bliontóin bhí mé trolí ach rilí ní mór an taithí ceart ach ní choiríonn sa sin ach bhí sé go héntaach chun fan le a chara catchup a dhéanamh rís lead eile a bhí ina chonaí is sa bhéil cúpla míhuiin agus níos tá sé tar éis fiú ar as go héir. So bhí sé go má chun leabhart leis agus bu an lámaá leis agus thuid go bailí bunnein. Bhí bailí bunnein anna chuil bhí sé agsúla áit nachfuil athraithe a churbil a bhéidir chuig go blion núscúil sé dúirc mar an ggéanam mar bhí sé sna thugtatí sna seachtatí agus thula mé a lán daoine rih segus fós na leihinnta seo a lán daoine as caithir limní bín si ag dul go bailí bunnein an sin ar leihinnta zero agus thug mé bhí dearbh bhí beidir níos mó Limerick people an sin ná Kerry people an lá a bhí me an lá ra me seán agus bhí sé anna cool agus thuimiid ag snáb an sin agus igithe bhí lán ar breakfast lán fries agam ar nóid níl mór an átsna a bhí ag déanú a fryup an seo is sa bhil so bhí mé gurí is dóch make the most out of that agus an sin tar éis gáil an sin Jill mé as Gaeilge agus ní an sin ach trí nó cheir lá fácam in Gaeilge bhú mé le ládéile atá ina chonaí I Malaga is as chun de dún ach tá sin na chonaí Malaga agsúla lán in Éirinnig ina gcónaí sa Spáin agus seo cean na buntáistí gcompráid le bheith san astráil saolaí a bheith sin san astráil I ri an tairí ar nó tá an Sara dulh seagsúla beidir an gíomhar dúine I ri mína saona mí nula ach níl tú an just rá tás rohe an seo rach mé ar as go Éirinn ar feid cúpla seachtain agus sin an rud is fearr faoi bheith a chonaí snurp agus sin an rud gcónaí dearm go daoine tá fithe fe héin fé dó fiú just cúpla blian níos óga na mé féin má tá ag smuoinú faoi ar a ágáil a fre blian fiú just le experience an taithí beidir níl mór an simad maidir le
much actually immigrate ach just dá lá igen ar fra bliana nó Erasmus an rud igen déine agus déine san orp cin fád nach níú é tá an teanga nua á ólam tá tú an like tá sé clongrach déir an fósta tú an dul asháile gach dar bhí gach tríú bhí rud ag mar sin ag an átá sé bhhaní sire go thuirham tá postir líana ad like tá lán buntáistí dumsa réús agus ceap man landíní ar an just dearan siad Tá min dul gin Austral Tá min dul go Canada Tá min dul gin Státénti agus listen an Spáin an rank an Gearmán an Eorp go generalta ní se le ha gach duine a ceapan be ceart well listen nimé gra gohfuil gahí níos mó daoine ágal hanna féin tá landíní óga an ummarcha ag fágáil ar an ach má tá tú smaoinú faoi é a dhéanú beidir daoine géiste cloise agus tá sé bhíh déanú an óir teist am lína nó tá sibh san ollscoil agus tá sibh creicnú na hallscoile go lua nó beidir goil si bh smaoinú faoi gapíar dhéanú cin fá nach té tú go dtí an Gearmán go dtí an rank tá se an éasca maidir leis na papers a rís go thuirí má tú ag obair ar lína ní chaid tú mór an a dhéanú sach sir te ná fiú má hen tú go dtí an Gearmán níl an Gearmán anna sir ní sé cosúil beidir le átanéigen sa Spáin agus san Idal ach fós i gcompráid le blach lí go thuirí agus i gcompráid le gachát an Éirinn ri tá sé fós níos sira so mé gcónaí bhfuilhin go mór sin ceapam má tá chance a dul áigh an snar pláin Erasmus rud ag an eile nó bheith a chonaí for a couple of blion Ireland will always be there when you go back ach ní mé rá ceart go go cearcha té níos mó daoine té níos mó daoine agus go fágan níos mó daoine is dócha ar mar hanna féin tá fáibhagin le sin agus mar daoine dul sin Astráil agus nu a héalann agus áitina timppel an dain ach din ras gáilíomh go plán sin gom leis go bhí mé cleart faoin gar sin atá in chonaí Malagach sú le lán éirnig sin sé rasca héann ire an tarí ri milúna sam mar an chocht mar nach bhfuil mór an arsúil rilíonn seo in dhéisceart na Spáine rénos agus fiú i dúsceart na Spáine ní bhíon mór an arsúil rilí ire an tarí mar ar an chocht agus tá sé actually ag déanú roadtrip tá bhain aige agus bíonn sé colla sa bhain gachíthe agus ceapangil sé sin gíntaach tá sin an parcáil éonátrí legus tá sad den Éirinn tá na daoine comhchéile as an Éirinn tá túnán an cóir nó an bhain ágáil payouts really agus tá sé cearcolóir tá an colla agus an sin Éirinn tú am radsan agus tá síirse le céad fan géad agus féidir le péir dhéanamh féidir dul go héáit má tá tú níos am gundé na mí agus tá tú géirí dul go Tiberdóran tá an sin curí tá an Kirky tá an sin hús go dtí an sligach tá agus an stoch an tíirse a bhaine le sin tá sin híntaach cheapan so bhí sé an téanam an rud sin agus bhí sé dul tríd marrádsbhaile nó tá sé garí chomhmór sin beidir be cheartm máhaile ará náliamh so bhfuir me leis agus thuimiid ag sláb thuimiid le cafe agus comáil le sin fuimiid rud ag an eile thuimiid ag ri freisins bhí sé híntaach agus bhí me an is do chu cúpla rud a haspáint dó im a frádsbhaile bhí sé sin an bháid just catch-up íana le landtíní de friúla bhí an tá deargar mas dócha méall gur amid de lór an tairí bhí lá daoine timp na háta agus tá sé ag sa leis the opposite an so bí an áit marmh sa Spáinna ri an tairí agus in Éirinn bí an áit an beover ceap agus bíon lán rudaí siúil agus bíon lá daoine timp na háte so bhí sin go híntaach fuair mé soir taitnahas agus an sin cúpla náliamh agus an nína Tí mé ras cúpla láhin tá méid tafaúine ar an lún an tainú le deag so ar an 8 lá de bhí lúnasa dí mé ras cúpla lá ó hin. Agus nniucht méid fiú ras ar nuba ar nóid tá sé bhóste an seo trochan ó charcha céim go thuirí an tach an seo bei se anite. Ach ní le cúpla seach an fácha íon tuúpla níos mód am chóirte timppla háit im lína ná gcompráid le blin teile so tá sé sin go jazz agus just tá si go jazz a bheith arás agus a bheith ras. San obair ríist an tá deargarm gohfuil post a hatníonlam agam agus tá misást an teachtarrás go dtí obair agus tá an plán agam tá cuasa nua is féidirlam exclusive ó thuirtíomh tá cuasa nua ag teacht ar learnirishonline i an caiiciis so ag tú go mór lei sé sin a chréichnú má tá mé lá é chréichnú in am beidir go sé teachtamach go mí bhíán fóver ach nó ceapam go mbeidh sé teachtamach ar rénos i mí lúnasa
agus ba si bhán éisteacht ar é sin a cheannach má tá sé bhgéireach ba mé leart fi sin i gceann cúpla seachtain ar éanos agus tá sé buinte le rud éigen fáim lán rifost maidir leis an téime na chósa bí daine gur an bhfuil éon rudad go le seo tá mé géirí nó tá méid lerg cabhar mad leis an rud seo ní féidir le man nómarcha ará faoi go dtí seach i gceann caiiciis ar Gaeilge Weekly cinnte go mbeidh mé ag leirtri. So yeah, sin é, níl mór an eile bhí me sais justing off the cobwebs leis an tagran seo so tá bronar muna rá sé roá na muna rá me flow roá cínte go mbeidh an legan ní simplí agus an legan uád ní simplí uád ní sra go gáinní bíanarm just ceann nó go sais mediocre a dhéanamh to fire up the engines is tócha tar éis sos an tairí ach ní cheapan go raibh sé róganna. Éirinn mars gnách má tá ag fólam na Gaeilge tá bhád níos mó rudaí le fáil an sin ar patreon.com/learnirishonline ar an málaíocht omláin chun mála sin is féidir leat dul go learnirishonline.com chun cósa a cheannach má tá tú ag géirí cósa Gaeilge an tíiristeach ar Gaeilge ar feadh cúpla seachtain cúpla mí agus tá tú ag géirí a bhád níos mó achmhainní úsáid tá a bhád níos mó achmhainní hall an sin agus landin German thuna bheith inar leanúint ar Instagram.com/learnirishonline learnirishonline ar YouTube learnirishonline ar TikTok comma le sin agus ar Facebook ach an míon duine fós ag úsáid Facebook beidir leis gael. Sin é le haid an seachtain seo gas gur mína mágaí as a bheith géisteach agus má tá tú géirí a bheith deagháil leis an budcrail nádin Dermot is féidir dat rifost cheola chuigim ar liam.learnirishonline@gmail.com. That's liam.learnirishonline@gmail.com. No fiú teachtarcht a cheola chuigim ar Instagram. Gur mína mágaí as a bheith a géisteach leis an budcraile le rom liv a ríis an teachtain sa thugan sláán agus bannacht.